KM Alfati sedang manuver. Ya. Ini baju batik juga. Ada sewangan. Mari kita saksikan KRI Regal memasuki area rukindo. Galangan rukindo. Hari ini kita ada kegiatan docking kapal KRI Regal. Menuju dari pangkalan menuju galangan rukindo, Pak. Kurang lebih 1 jam akan tiba, lalu pintu ditutup, docking langsung dimulai dikeringkan, pintu bisa dikeringkan. Mungkinan pekerjaan 5 hari saja, Pak. Oke, terima kasih Bang atas penjelasannya. Gimana? Thank you. Oh, Pak. Oke, Mas Regi, terima kasih ya. Nanti kita lihat aktivitasnya dan kita lihat teknis cara kapal itu masuk area galangan. Oke, Pak. Semangat. Galangan rukindo. Kita lihat. Saksikan ya, galangan rukindo.
Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.